Өйүүн Саха сирин олохтоохторо бүтүн Россиятааҕы култуурунай сырдатар тэрээһиҥҥэ кыттыахтара. Сэтинньи үһүс күнүгэр этнографияҕа билиини тургутар диктант бүтүн дойду үрдүнэн буолуоҕа. Быйыл тэрээһиҥҥэ 5 тыһыынчаттан тахса киһи кыттара сабаҕаланар. Егор Никифоров бүгүн университет библиотекатыгар биир чопчу соруктаах кэллэ. Россияҕа түөлбэлээн олорор 193 араас омук олоҕо-дьаһаҕа, историята, үйэлээх үгэһэ хайдаҕый, туох уратылааҕый? Бу туһунан тугу билэрин-көрөрүн эдэр киһи өссө чиҥэтэн баран, өйүн этнографическай диктаны суруйан, бэйэтин тургутан көрүөҕэ. Ким билиилээх ол дьоллоох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол иһин маннык этнографическай диктаҥҥа кыттаммын Россияҕа олорор норуоттар культураларын туһунан элбэхтик билиэх баҕарабын, интэриэһиргиибин. Бүтүн Россия үрдүнэн буолар культурнай сырдатар тэрээһин сэтинньи үс күнүгэр иккис төгүлүн ыытыллар. Быйыл тас дойдуга олорор биир дойдулаахтарбыт кытталларынан улахан акция норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах буолуоҕа. Сыалынан, соругунан диэн буолар, бу Россия норуоттарын историятын, үгэстэрин туһунан билии уонна бэйэни ону бэрэбиэркэлээн өссө билиэхпин баҕарабын диэн бу баҕа санааны күүһүрдүү буолар. Маныаха быйыл диктант сорудаҕа биллэн, дьон-сэргэ 30 ыйытыыга хоруйдуохтаах. Ол иһиттэн 10 сорудаҕа региоҥҥа олорор омуктар олохторугар-дьаһахтарыгар, культураларыгар сыһыаннаах. Ата былырыын холобурун бу университеты ылан көрдөххө, биһиэхэ бу манна университекка биир площадка үлэлээбитэ. Ол площадка буолана 52 бырыһыаны баалы биэрбитэ. Саамай элбэх ити национальная библиотека буолбут площадка буолбуттара 72 бырыһыан. Этнография туһунан билиини тургутар тэрээһин республикаҕа 197 сиринэн ыытыллыаҕа. Национальнай библиотекаҕа иккис-төрдүс этээстэргэ 130 миэстэни бэлэмнээбиттэр. Техническэй өттүнэн биһи экран туруорукпут, микрофон баар буолуо, уонна кыттааччыларбытыгар материал распечаткалаан биэриэхпит хас биирдии киһиэхэ. Ону булаана ручкаларын арай бэйэлэрэ дьэгэлиэхтэрин наада. Билигин улуустарга эмиэ ханна хайдах тэриллэрин былааннаан олороллор. Горнай Бэрдьигэстээхтэрин олохтоохторо улуус дьаһалтатын дьиэтигэр мустуохтаахтар. Онтон нэһилиэк дьоно диктаны библиотекаларга суруйуохтара. Норуоттар представителлэрин бу ассоциация народов диэн биһиэхэ тэрилтэ баар. Олунан норуоттары ыҥырыахтаахпыт, бу нэһилиэнньэни ыҥырабыт, бэйэбит үлэһиттэр уруйуохтаахпыт, дьаһалта үлэһиттэрэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ табыгастаах буолун диэн быйыл диктант ыытыллар чааһын кэмин чуолкайдаатылар. Оҕолор, студеннар 12 чаастан сорудаҕы толоруохтара. Үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар дьон күнүс иккиттэн уонна киэһэ биэстэн кэлиэхтэрин сөп. Бириэмэлээх буоллахпына кыттыахпын сөп. Кэлиэхпин сөп. Интэриэһинэй. Кыттыам этэ оҥороллоро буоллар учебный заведениеларга үөрэнэр сирбэр. Киһи бэйэтин төһө төһө билиилээҕин, төһө тугу билэрин маннык анализтаан көрөрүгэр сөп диэн Или-эйэни уонна сомоҕо санааны түстүүр тэрээһин уопсай түмүгэ ахсынньы 12 күнүгэр тахсыаҕа. Ол эрээри ааты-суолу бэлиэтээн кэбистэххэ, этнография диктанын хайдах суруйбуккун эрдэ билиэххэ сөп. Екатерина Осова, Евгений Лугинов, Владимир Павлов, Михаил Мордовской, Саха телевидениетэ, Горнай, Чекускай.